Tring Bisi Kwtalo joto borok rokno Tring Bisi Kwtalno lamsugui khatung khajani bisingtwi tongthoklaio. Phiaba Tring Bisi Kwtalono belaino kha khamani koktuma kasui phaimani. Khoroktham TIPRA Siklarok Tring nai paimai yagulono Nogo kiflei tongmani jorabo Laharo baik Lahar Pati mungo langma arikha TIPRA Sikla Khoroktham. Borokni mung ongkha Salka Deborma Boyar Deborma tei Manus Deborma. Tring jorabo tongthogui tongmani jorabo no belaino khayokjaknai koktuma kasamani. Tring naina hanai kaham kwrwngkhe nogni ongkhorui thanglai o Khoroktham TIPRA Sikla. Phiaba Tring nai paimai yagulo Nogo kifilei tongmani jorabo no Laharono langma arnani nangkha Lahar Pati mungo o Khoroktham TIPRA Sikla ro. Thwinai Khoroktham TIPRA Sikla Salka Deborma Boyar Deborma tei Manus Debormani nukhungo thangui Chugya jorabo kha khammani jorabo chubachu yafri laikha Charilam TIPRA Motha Block President Budo Deborma tei Biras Deborma no khobui Ranjit Deborma akosongrok Onis Charilam constituency ni bising khobjaknai Rongmala ADC village ni Jongor Parao thangui chubachu yafri laikha Charilam TIPRA Motha Block President Budo Deborma bai Biras Deborma tei Ranjit Deborma akosongrok tei Thwinai nukhungni borok bai bahaino je manchak borokni phaisingtwi chubachu yafarma bai baksa kha khammani kokno bahaino salaika borok তুমি আছো রান্না ঘরে তাই সুগন্ধে ভরে যা খুশি তেমনই খাই তোমার জাদুর রান্নায় থাকে শুধু লং তরাই থাকে শুধু লং তরাই কত কেজি রান্না হয় মন তাই করছো জয় ভালোবেসে বলছি তাই রান্নায় তোমাকে চাই চাই শুধু লং তরাই চাই শুধু লং তরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চাই শুধু লং তরাই।